Nú ætlum við að halda áfram með stjörnufræðina og við ætlum að renna okkur í hluta sem fjallar jörðina og tunglið. Jörðin, sem ein af reikistjörnunum átta, með fast yfirborð, líkt og innri reikistjörnurnar. En hún frábrugðin því leytinu til að hér vatn, fljótandi vatn, sem þekur það bil 2/3 af yfirborði jarðarinnar. Síðan hún með lofthjúp og þessari mynd þá sjáum við móta fyrir lofthjúpnum hérna. Það svo orðun heimna utanum jörðina. Jarðskorpan frekar þunn þó hún sé yfirleitt frá nokkrum kilómetrum upp í einhverja 10 kilómetra þykkt. Þá hún samt þynnri heldur en hýði utanum epli, svona bara í samhengi. Við sjáum hérna innri gerð jarðar, innst járnkjarni, svo svona fljótandi, segfljótandi járn þar fyrir utan. Svo kemur það sem kallað möttull, sem svona fastberg. Svo kemur svæði sem kallað linkvolf, þaðan kemur sem sagt kvikan sem kemur upp í eldgosum, til dæmis hérna á Íslandi. Og svo að lokum það jarðskorpan. Sjáum aðra mynd hérna sem sýnir þetta ágætlega líka. Nú sé ekki alveg eins nákvæm. Lofthjúpurinn, hann að mestu leyti úr nitri, 78% og súrefni 21%. Samtals gerir þetta 99% sem segir okkur að 1% eitthvað annað. Það allt þetta hérna ásamt fleiri efnum. Það aðalega þessi. Ég hef heyrt talað gróðurhúsa áhrif sem eru mynduð út af koltvíoxíði og þið munið að og Venusi 80% eða meira af lofthjúpnum koltvíoxíð og þar eru gríðarleg gróðurhúsaáhrif. Hér styrkur koltvíoxíðs í andrúmsloftinu kringum 0,03% hefur samt áhrif. Því ef ekki væru nein gróðurhúsaáhrif hér, þá væri ekkit byggilegt á jörðinni, þá væri of kalt. Gróðurhúsaáhrifin sem sagt geyma hita. Jarðskorpan henni skipt upp í jarðskorpu fleka sem hreyfast út af iðustraumum í kvikunni hérna undir jarðskorpunni. Á Íslandi þessir flekar að færast í sundur það bil 2,5 cm á ári. Annars staðar flekarnir að rekast saman. Og þið sjáuð hérna hvað gerist ef að við erum semst á úthafshrygg þar sem þeir eru að fara í sundur. Ef að meginlandsfleki og úthafsfleki rekast saman, þá sekkur úthafsflekin undir meginlandsflekan og það myndar eldvirkni. Þetta til dæmis í Andesfjöllunum og Klettafjöllunum og eins í Japan og Filippseyjum hinum megin. Þetta svona ekki ósvipað á Kyrrahafinu. En svo geta ef að tveir meginlandsflekar rekast saman, þá myndast fellingafjöll, svipað á Alparnir eða Himalajafjöllin sem í raun ennþá að myndast. Því að Indlandsflekin, sem þið sjáuð hérna, hann rauður, hann að keyra á, hann var einu sinni hér, fastur við Suðurskautslandið, en hann ennþá að klessa á Evrasíuflekan sem hér. Og hérna sjáuð þið svona hvernig lofthjúpurinn skiptist aðeins. Veðra kvolfið þessi mikill meirhluti af loftinu sem í lofthjúpnum nær einungis upp í 10-15 km hæð. Jörðin, hún snýst í kringum sjálfa sig og í kringum sólina. Við köllum þetta dægraskipti þegar jörðin snýst í kringum sjálfa sig. Þá bjart það bil á helmingi í erðarinnar og dimmt á það bil helmingi. Það samt aðeins meir en helmingur það sem bjart, þar sem að lofthjúpurinn beygir ljósið og lýsir aðeins aftur fyrir. Þess vegna bjart hjá okkur allan sólarhringin á sumrin, en ekki myrkur allan sólarhringin á vetuna. Þess að þetta dimmasta tíma. Jörðin hallar líka, þetta kallað möndulhalli og hann veldur því að hér árstíðir. Hér vetur, vor, sumar og haust. Þessi möndulhalli veldur því líka að dagurinn mislangur hjá okkur og í raun nær allstaðar nefn í hitabeltinu. Og þar verða ekki árstíðir því að þar vísar sólin
í alltaf niður með, hvað maður að segja, svipuðu hotni. En ég ætla að sýna ykkur þetta aðeins. Sjáðu því hérna. Ef við erum nálægt miðbaug, ekki alveg hérna á norðurhveli, heldur aðeins nær miðbaug, þá fer sólargeisli sem er svona stór, hann fer upp í að lýsa svona stórt svæði. Sami geisli eða jafn stór fer upp í að lýsa miklu starra svæði norðar. Það svona dreifist ljósi mikið meira, verður þess vegna ekki eins heitt. Við miðbaug, sjáðu alveg sama hvori megin við erum, við miðbaug, hérna, hér erum við mjög nálægt miðbaug, hérna sjáum við suðurhvelið, hvernig það er. Sjáum þetta betur hérna. Þar er þetta bara alltaf eins, hvort þetta er aðeins hérna megin, aðeins hérna megin. Það skiptir engu máli, þannig að hér verða ekki árstíður. Þegar að norðurhvel snýr akkurat í átt að sólu, þá köllum við sumarsólstöður, er yfirleitt 21. júní, getur þó verið 20. eða 22. Þegar það er hallar akkurat þvert á stefnuna til sólar, þegar dagur og nótt eru jafn löng, það gerist annars vegar að vori og hins vegar að haustu og er kallað jafndagur, vori jafndagur eða haustu jafndagur, og þegar sólin hallar akkurat frá, þá er það í desember, yfirleitt 21. desember, og þá er dagurinn hjá okkur styðstur. Og þegar við höllum frá sólu þá hallar suðurhvel að sólu, þannig að þegar það vetur í okkur þá er sumar hjá þeim. Í Ástralíu og Suður-Ameríku þar halda menn jól einmitt sumar. Jörðin er 356,242 dagar að fara einn hring kringum sólina. Árið hjá okkur er ekki í, það er ekki einhverju klukkutími sem er bætt við, þetta eru rúmir 6 tímar sem að þarf að bæta við, heldur er bætt við degi, hlaupársdegi á 4 ára fresti. Ef við værum að gera það bara, þá myndum við bæta við 0,25 dögum við hvert ár sem er aðeins svo mikið við þetta gregorianska tímatal sem við notum. Þess vegna er sleppt úr hlaupársdögum þegar það eru aldamóta ár, þá er þau ekki hlaupár nema talan 400 gangi upp í ártalið. Fjórir gengur upp í öll áramóta ártöl, þar sem talan 25 gengur upp í 100. En aldamóta ár eru semst ekki hlaupár, nema að talan 400 gangi eða semst er eiginlega auðveldar að hugsa það þannig að maður tæki fremur í 2 stafina, gengur fjórir upp í hana. 19 til dæmis, fjórir gengur ekki upp í 19 og þess vegna var 1900 ekki hlaupár. Fjórir gengur upp í 20, þess vegna var 2000 hlaupár. Fjórir gengur ekki upp í 21, þess vegna er það ekki hlaupár, ekki 2200 heldur, ekki 2300. Næsta aldamóta ár sem verður hlaupár er árið 2400. Þannig árið 2000 var ekki bara merkilegt fyrir það að vera aldamóta ár og ár þúsunda mót, heldur líka aldamóta ár sem er hlaupár sem gerist ekki nema 400 ára fresti. Síðast þegar það gerðist fyrir árið 2000 var árið 1600. Svolítið síðan. Jörðin, hún er í raun risastór segull vegna þess að járnkjarnin sem ég talaði um áðan þessi fasti, hann snýst. Hann skapar segulsvið sem er í raun og veru það svæðis það sem segulvirkni gætir. Og hluta af þessu segulsviði er þessi geislunarbelti sem þið sjáuð hérna. Grípa rafhlaðnar agnir eða sólvinda frá sólinni og beina þeim fram hjá jörðinni. Og það er þetta ásamt ósonlaginu sem verndar okkur gegn óæskilegri geislun frá sólinni. Hér væri ekki byggilegt án þessara geislunarbelta. Segulsviðið skapar líka segulljós, sem við köllum norðurljós. Þau eru líka til á suðurhvel og kallast þar suðurljós. Það er eiginlega auðveldast að útskýra þetta þannig að það eru rafhlaðnaragnir sem að lenda í segulsviðinu. Megnið af þeim fer bara hérna framhjá út á geislunarbeltunum, en hluti berst aðeins hérna inn fyrir og dregst inn í átt að jörðinni með segulsviðinu. Segulsviði myndar krafta svona eins og hring og fyrir í gegnum jörðina í gegnum pólana. Þannig að þetta segulsviði dregur þessa rafhlöðun agnir inn í átta segulpólnum við ákveðni hæð þegar loftjúpurinn að þéttast og þá fær þessar agnir að rekast á loftjúpin
og það er að gerast í 100 til 150 km hæð. Sjá, svolítið breiðu bili hérna. Og við þennan árekstur þá fara sameindirnar í andrúmsloftinu að lýsa. Veðrið nær ekki nema upp í 10-15 km hæð, þannig þið sjáu að norðurljósin eru 10 sinnum hærra. Veðrið hefur ekkert með það að gera hvort það eru norðurljósið ekki. Hér uppi þarf að segja, heldur hafa allt með það að gera hvort við sjáum þau. Og við þurfum að hafa, af þetta eru svo veik ljós, þá þurfum við að hafa alveg dimmt og það þarf að vera því sem næst alveg heiðskýrt til þess við sjáum norðurljós. Það geta alveg verið norðurljós í grenjandi rigningu, við bara sjáum þau ekki. En þá er þessu bara lokið í bilið.